Pini nanglitum ladak nelitum Langsomepi under Nilip constituency, Bokajan LAC keparlo laso arong Langsomepi arong nanglitum kahumri apot kero pilo. Nelitum aphrangsi ladak Karbi Anglong rat aphan paklang henlo ho. Ladak nelitum la Langsomepi pu arong dolo ho. Ladak Nilip constituency si keparlo. Ladak nelitum tang BJP MLA election election campaign ahut vanglo, alangli Khimon amondir along achechak. Kaite nanglitum la Delong ke neli nangdon phitpo pusi alangli chechaklo. Lapen non asita jo kasiksak Delong ta nelitum la rong pen kachitur kachithim kachirungsi la laso Delong achikimlo lapen non a Delong kejang sita school dun do 100 student do ha la Karbi Anglong keja atum aphan sita ladak arong nelitum aphan sita ahokpet pen la development amukha nangpiji aphansi nelitum pachinilo. Salam.